Abeozen, Yvon Krog, Eostig Kerineg, Jules Gros, hag a raio mell labour ivez evit ar brezhoneg, Abalan, ha Joseph Duchaussy, hag ur barzh ar Meneziad. War un dachenn all, un dachenn arzel all, Reun Kilivig, Reun Kilivig, ar c'hizeller brudet, a vennas ur bern oberennoù e koad, e pri hag e men, hag ivez monumantoù ar re varv. Hemañ a zo bet adsavet, met memes tra bet dalc'het d'an delwenn a zo aze, a zo en e barrez genidik, Ploeneg, just nepell deus e di, deus an ti ma oa ma oa bet ganet. Hag ar vaouez a zo war war ar monumant eo e vamm, e vamm. Ha setu penaos e savas en e spered peogwir monumantoù ar re varv graet gant Kilivig a lak a-wechoù mammoù ha tadoù, da lavaret tud o ouelañ d'ar re zo zo marvet evel-just ha pas n'eo ket penaos e lârfen un doare patri brogarour pe broadelour da welet an traoù met lavaret penaos e oa nec'het hag peseurt glac'haret ar Vretoned goude ar brezel 14. Ha setu penaos e savas en e spered ar soñj-mañ lakaat delwennoù mammoù pe tadoù e kañv da ziskwel glac'har ha poanioù an dud war monumant ar re varv. War-lerc'h ar stourmoù etre ar fozioù brezel e chome soudarded gloazet dilezet abalamour d'an tennoù fuzuilh pe mindrailherez a gouezhe evel barradoù kazarc'h hag ar paourkaezh tud-se o vervel en ur c'hervel o c'hamaraded da sikour. Tamm-ha-tamm e teuent da doroc'haat hag e tigreske nerzh o c'hlemmoù hag alies e veze o c'homzoù diwezhañ kement-mañ: Mamm, Saveteet ar c'hañv, mamm, sikouret ar c'hañv. Awenet e veze monumantoù Reun Kilivig, un humanist deus outañ, gant karantez ar peoc'h ha gant ar skrij ma oa ar brezel. War dachenn ar sonioù e brezhoneg e vo kaet meur a zen er c'hoursez evit o c'has war-raok. Frañsez Valois a vo lakaet gantañ war rolloù-koar Mouezh Marc'harid Fulup, dastumet diganti sonioù gant Fañch an Uhel hag Anatol ar Braz, Bro-gozh ma zadoù a vo aozet gant Taldir er bloavezh 1898. Blijadur e lavaret an dra-se p'ez eus penaos ur blakenn evit kant vloaz Bro-gozh ma zadoù. Kantikoù brezhonek, memes tra ar Vro-Gozh a zo bet tennet deus evel-just diwar patrom kan broadel Kembre met ivez ur c'hantik e brezhoneg a oa bet skrivet gant ur pastor protestant, ur C'hembread, deuet da chom e Breizh un den.